Hola a todos, soy la doctora Jenny del Hobson Institute, aquí para darte unos consejos de respirar, especialmente durante este coronavirus pandémico. Primero que nada, usar tu nariz, chequéalo, suena tu nariz, chequea si estás respirando bien de un lado, del otro lado, y si no, suénate, límpiate la nariz. Segundo, respira despacio. Muchos de nosotros no nos damos cuenta que estamos respirando rápido. Cuando hacemos todas las cosas de la vida, cierra la boca, practica. Cuando no estás haciendo nada, practica respirar despacio. En una forma que cuando inhalas, llegas a una sensación de completamente relajación. Hasta cuando exhala, pausa al final y repita. Practica respirar más despacio, especialmente durante que estás usando la máscara. Tercero, respira más abajo, usando tu diafragma. Ese músculo es muy importante, es grande y es para respirar, pero muchos de nosotros no estamos usando el diafragma. Si tú respiras profundo, no grande, pero más abajo en los pulmones, vas a utilizar tu diafragma. Una forma de practicarlo es poner tus manos a los dos lados de las costillas y respirar tratando de aumentar el espacio entre medio de las costillas y exhala y se van para adentro. El gas oxígeno se cambia más en los pulmones de abajo. Es muy importante estas tres cosas: usar la nariz, respirar más despacio y utilizar la diafragma, respirar más abajo en los pulmones. Por favor, continúe usando tus máscaras y ojalá que te quedas sano, sin problemas. Un beso.